Na like pitha lapen subscribe pitha. Choro. মানে তাত থাকি বৰবাদ হৈ গৈছো, বুজিছ না? Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Robison Karbi Vlogs. O don marli atum, pini abangke neli an kedamji mate ke-oi damji pu. Lasi kadokave ta a video mate a vlog le kecheng pen kejut an nanglangdun ik thornon. Lapen ke don marli atum, nanglitum neliphan nangkacherap mate nangkacheto nangkasupport dun pen ajoksi neli o pini an abangke 1K subscriber mate bang 1000 subscriber pusitame le-etlo, nanglitum akanghon mate nanglitum akasupport pensi ajoksi. Lasi non aphrang kevang hita la-an se le neliphan nangsupport dun non mate nangcherap nangcheto dun iknon. Lapen non abangke o neli pusitame dambomlo, lasi kadokave ta a video abang le kecheng pen kejut an nanglangdun ikbom don marli atum dei. Oh, finally don marli atum, non abangke o neli pusitame neli nangle-etlo, lasi kadokave ta nanglangdun iktha. Non ke neli o dambomlo, jo. Ani sukti kan. Neli vangver ding-olo, lasi pini abangke nangkejui. Neli phi an banghini, neli phi abangke te, ha, dak long adim si do. Neli phi nangthondun, amatsi neli ta pu neli nangjui pin jo don marli atum. Lake four way lo, oh. Nasi nangdun ikbom kadokave ta. Non neli kedamji lake, ha, market neli dam ikpo. Jo, lapu ke Guwahati lapen ke, ha, Jagiroad kedam anatlo lapen lahin ke East Karbi Anglong. Dokmoka, Bokolia pen chenglok ha Diphu an kedam arut lahin ke. Jo. Non neli dambomlo. Kadokave ta nanglangdun ikbom non. Oh, don marli atum. Arni pusitame sopik an. Lahin ke hedi. Lahin ke kangsam apor dumi chilo lamang e. Oh, don marli atum. Non malom hedi. Sarham nangnak le jo. Ichu keding ong ke. Lasi, oh, pini abangke chu pusitame kedam pin mo pian lo. Lasi kadokave ta do, a video abang le kecheng pen kejut an nanglangdun ikbom non dei. Nonton dei do. Non keng pen lo don marli atum kedam hedi, pini abangke, oh, kejui pon ason lo, alam abang e. Kejui lo mati di. Jo, neli ahavar. Lasi nanglitum ta nanglangdun ikbom non, neli nangpaklang pon ikpo dei. Ne. Keng pen lok lo kedam. Non abangke neli pusitame churing te bom don marli atum. Oh, finally don marli atum, non abangke neli pusitame chuji te bajar etlo jo. Lapu bang neli chuji bom la, neli bang tang-etlo, lasi chelon ma chelonle ma neliphan, oh, comment along than nang ma chini kadei. Oh, don marli atum, non abangke neli pusitame, oh, chuji te bajar te dambomlo. Lasi oh, lalo abangke neli daily wear lo lake. Kadokave ta nanglangdun ikbom non. Arni sopik. Nang neli kedam lok lo. Oh, don marli atum, non abangke jo, oh, kaihui jo ta nam pon lir lo lasi, oh. Non abangke pu hem kachedam thulo jo. Oh, don marli atum, non bang bang lapu neli airport an chetonglo jo, aphrang nelitum, oh, classmate lo, class lo charli rapet lo. Lasi non abangke abin kesang. Lasi, koson lo, mesen lang bo. Mesen lang, mesen lang. Lapen nang e, Nangtum non me kedo ne mate pi klem bom ne? Guwahati si do. Oh. Guwahati si kam klem ke. Oh. Lasi lapu alang ta Guwahati si kam klem an pini abang ke hem an kedampo, piat lo tang ye. Lasi pai melo chetong lo alangli pen pusitame ning arong-o lo. Aphrang ahut lo charli rapet ajirpo lo. Lapen nangli men ke koson yong ke? Benjamin Teron. Oh, Benjamin Teron. Yo, pai melo. Non. Alangli aphan ta like pitha, lapen subscribe pitha. Choro lo. Oh. Lapen lapu alangli pen non nelitum pu hem anat kedamji. Oh. Bom lo. Dak pen ke mek nang. Yo, lo. वो एक्टर है, ये actor. Actor. Kalitum yo. Tovar kabuhur aman hedi aduk dopik an. Amri tovar, Amri pen Chinthong kachelaje tovar hedi. Amri tovar nang semarpo, ahut bomlo yo. Aduk dopik an lo. Oh. La Karjolangso, oh, waterfall lo, Karjolangso adim lo. Ya. Langsung kadokave ta. Oh, finally don marlitum, non abang ke neli pusitame vang bom pen hem an nangle-etlo. Yo, non ke neli hem an nangkelelo. Of don marlitum, tovar hedi, Amri pen Chinthong kachelat atovar, tubi atovar kasemar aman hedi yo, of Longniki ahut apot aduk dopik an jo. Ter tham lo. Hem nangli ke sabura mandetlo. Lasi pini a-video mate pini a-vlog si neli lapu-an si pipon kokpo. Puthot a-vlog mate a-video along ilitum chetong pon thilonang, dome thakme, kurvangthu, bye bye.